Inatsisit tunngaviusut pillugit isumalioqatigiissitap partiiniit anginernik namminersulivikkusuttuusunillu siuttoqarneratigut namminiilivinnissaq pillugu isertortumik qineqqusaartoqarsinnaanera ernumassutigineqarpoq. Tallimanngornermi Qanorooq allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput tikiinnassavarput. Inatsisit tunngaviusut pillugit isumalioqatigiissitap partiimiit anginermik namminersulivikkusuttuusunilluunniit siuttoqarneratigut namminiilivinnissaq pillugu isertortumik qineqqusaartoqarsinnaanera Demokraatiniit ernumassutigineqarpoq. Naalakkersuisooqatigiit naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutaani anguniagassatut allassimasut ilagaat issuaaneqaallartippoq. Kalaallit Nunaat allanngortinneqarsinnaanngitsumik namminiilivikkiartorpoq. Aammalu taamatut ingerlaneq naalakkersuinikkut patajaatsumik ingerlatsiviusariaqarpoq. Issuaaneq naavoq. Partiillu anginerit tamarmik marlunnik isumalioqatigiissitami ilaasortaqarnerat pisortat akiligaannik isaasalerlugu isertortumik namminiilivinnissaq pillugu nunatsinni angalalluni qineqqusaartoqalernissaa Demokraatinit aarleqqutigineqarpoq. Så ligner det, hvad hedder det, en selvstyrefinansieret valgkamp. Qinersisoqanngitsiarnerani namminiilivinnissaq pillugu qinersisartunik ataatsimiisitsinermi pisortat akiligaannik qineqqusaartoqarnissaa naatsorsuutigilluinnarsinnaavara. Isumalioqatigiissitalli qanoq suleriaaseqarnissi nammineq aalajangertussaagaa namminiilivinnermut naalakkersuisup matumani erseqqissarpaa. Naatsorsuutigilluinnarpara isumalioqatigiissitami ilaasortat tamarmik peqataasassasit. Kaammattuutigaarput naalakkersuisuninngaanniit taama pisoqassasoq. Taamaakkaluartoq isumalioqatigiissitat nammineq pisinnaatitaaffigivaa aalajangersaanissaq. Taannalu ataqqisassarivarput naalakkersuisutut. Qinersilluarisi. Mikael Rosingilli aarleqqutigisaa tassaavoq tuluit EU-miit aninissamut taasinerattut tuaviupilutsigisumik namminiilivinnissamut taasisoqariataarsinnaanera. Altså, mit håb er jo, at vi får strikket en Neriuutigaara isumalioqatigiissitap suliaa tassaassasoq isummat tamarmik inissaqarfiat. Ukiullu 30 ingerlaneranni isumaliutigineqarsinnaasoq tuluillu EU-mit aniniarnerannut assingunani. Tassalu maannakkorpiaq namminiilivittariaqarnermik naqissusiinerussanngitsoq. Det skal bare være selvstændighed, og det skal bare være nu. Lars Emil Johansen Skype-ikkut toqqaannartumik atassuteqarfigaarput. Lars Emil Johansen, namminiilivinnissamut naalakkersuisup oqaatigaa isumalioqatigiissitap suleriusissani nammineq kiffaanngissuseqarfigigaa. Tunngaviusumik inatsiseqalernissaq pillugu ataatsimiisitsisarnissassinni illuatungiliuttut peqataasarnissaat qulakkeersinnaaviuk? Attavitsinnik ajutuulaaratta uterfigeqqinniarsarissavarput. Tassa inatsisit tunngaviusussaq pillugu isumalioqatigiissitap isertortumik qineqqusaartoqarsinnaaneranut Demokraatit aarlerinerat asuliinnaanngitsutut Ilisimatusarfimmi ilinniarnertuunngorniat ilinniartitsisuanniit Jens Wendel Hansenip nalilerpaa. Jens Wendel Hansenimi isumaqarpoq inuit isumaqalersinneqarsinnaasut tassa maannakkut namminiilivittoqarsinnaasoq. Brexit-afstemningen, den blev netop startet af Tuluit EU-miit ilaasortaajunnaarnissamik taasinnerat taamanikkut premierministeriusumit EU-miiginnarusuttumit innuttaasunilli EU-miit anerusuttunit tatineqarluni misigisumit saqqummiunneqarpoq. Taannalu naapertorlugu tunngaviusumik inatsisissamik suliaqarneq pikkutsannermik peqquteqartumik inuit namminersulernissamik piumasaqalersinnaapput politikerit tusaanngitsuusaarsinnaanngisaannik. Hvis i hvert fald opfattet pres fra sin befolkning. Biana Brjánsdóttirip toqunneqarneranut misissuinerit sapaatip akunneri pingasut ingerlaneranni Islandimi politiit naammassissangatikkaat misissuinermi aqutsisoq Grímur Grímsson MBLÍS-imut oqarpoq. Bianap timaani misissuinerit inerneri suli akissutissarsiiffiginngilaat ullunili aggersumi tamanna pissasoq Grímur Grímssonip naatsorsuutigaa. Toqutsisimasutut pasineqartoq sapaatip akunnerata tulliani sisamanngorpat eqqartuussivimmut sassarteqqinneqassaaq. Maniitsumi Sisimiunilu ilinniartitaanermut pisortat Anna Heilmann Anga Lyngilu suliniuteqarsimanertik pillugu Qeqqata Kommunianiit 100.000 koruuninik akissarsitinneqarput. Angajoqqaat Skuliamimiittuutitik sapaatip akunnerata naanerani tikeraarnissaanut periarfissaqalerput. Atuartuutitillu ulluinnarni qanoq misigisimanerannik qanorlu inuuneqarnerat qanimut malinnaaffigisinnaalerlugu. Suliniutaat qulequtaqarpoq nunaqarfinni atuartunik peqataalersitsineq. Nuummi Kujallerpaani angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfik nutaaq sisamanngormat atoqqaarfissiorneqarpoq. Unnuisarfimmi angerlarsimaffeqanngitsut 36 ippassaq unnuipput. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut tamarmik maanna unnuiffissaqartinneqalersut Kommuneqarfik Sermersooq tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq. Nunarput oqartarnitsituut ullumi pisunnguallaqqippoq. Ilisimatusarfimmimi ilinniartut 45 bacheloritut arfineq-pingasullu kandidatitut naammassisut allagartartaarput. Inuit persuarsiortut kalaallisuulersorsimasut oqalugiarnerit erinarsorpalaarlu. Ilisimatusarfimmi ilinniartut naammassisut Ilimmarfimmi ullaap tungaa allagartartaartinneqarmata suna tamarmi pissusissamisut ippoq. Ullormili naammassisut persuarsiorfigisaanni ilinniartut naammassisut marluk saniatigut qiimmassaasarneqarput. Qaffasinnerpaamimmi karaktereqarlutik naammassisut KNI-miit aamma Sulisitsisuniit akissarsitinneqarput. Teologimi bachelorinngortoq Liu Maulik 11,1-imik agguaqatigiissillugu angusaqartoq akissarsitinneqarpoq. Ingerlatsinermut kandidatinngortoq Naja Karina Steenholdt 10,2 agguaqatigiissillugu angusaqartoq akissarsitinneqarluni. Naja Karina Steenholdt meeqqat angerlarsimaffianni peroriartorsimavoq, peroriartornermilu qanorluunniit aqqusaagaqarsimagaluaraanni angusarissaartoqarsinnaasoq uppernarsarpaa. Jamen, jeg er jo selvfølgelig utrolig stolt. Soorunami tulluusimaarpunga qujamasullungalu, eqqarsaaterpassuaqarpungali. Annermik aggerfiga eqqarsaatigalugu. Neriukkaluarpunga sumiinnagarpassuit nunatsinniittut oqariartorfigisinnaallugit. Uangami uppernarsaataavunga meeqqat angerlarsimaffianni isumagaluarluni, angerlarsimaffiup avataani perorluni, sumiginnagaasimagaluarlunilu inuunermi angusaqarluartoqarsinnaasoq. Taamaattoqassappalli imminut sumiginnannginnissaq pingaaruteqarpoq. Kommunalbestyrelsimut ilaasortassanik aprilip sisamaani qinersisoqarnissaanut qineqqusaartussat aqqi avammut saqqummiunneqarsimalereerput. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortat arlallit qinigassanut ilaannginnerat maluginiagassat ilagaat. Lars Lundblad kommunimi politikkeriunermini tunuartussanngorpoq. Tallimaarlunga qinigaanikuuvunga aamma ukiorparujussuugami taamaattumik ukioq manna aalajangersimavunga qinigassanngortissannanga ai. Lars Lundblad kommunit kattussuutinngikkallarmata 1993-imiit 2009-mut Qaqortup kommunalbestyrelsiani ilaasortaasimavoq. Taavalu aamma 2013-imiit Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortaalluni. Siorna napparsimalaarnikuugama qarattakkut milittoorlunga massakkut anigorluaraluarpara kisianni tassa aalajangerpunga eqqissillunga aamma inuugallassallugu aamma politikkikkut suliaq imaannaanngitsoq. Tassa maannakkut unitsilaariarlugit taava allat soqutigisakka ingerlanniarakkit. Kingullermik 2013-imi kommunalbestyrelsimut qinersisoqarmat Lars Lundblad qinersisui 69-iupput. Maluginngilarali una ikkik. Kingullermik qinersisoqarmat 150-inik taaneqarluni Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaraluit Kommune Kujallermi qinikkat ilaat Narsarmeersoq Avaaraq Olsen aamma qinigassanngorteqqinngilaq. Tassa peqqissut assigiinngitsuupput kisianni annerusumik meerartaarnikuugatta qanittumik. Taavalu qinigaaffik tullia ingerlanerani ukioq ataaseq peqanngitsussaagami ilinniarneq pillugu. Pikkorissaaseqarpoq. Siunissamilu politikkimut uteqqissinnaanissani mattutinngilaa. Tassa piffissaq takutikkumaarpaa sunaluunniit naaggaarsinnaanngilara massakkut. IA-meersoq aamma alla Deborah Kleist Inatsisartuni sulinini aallunneruniarlugu kommunalbestyrelsimut sassaqqinnianngilaq. Kingullermik kommunalbestyrelsimut qinersisoqarmat Deborah Kleist 103-nik taaguuneqarpoq. Kisianni Ukiorpaalunnilu kommunalpolitikkimik ingerlataqarsimasoq politikkeriunnaartussanngoraluarluni suliassaaleqissamaanngilaq. Assigiinngitsunik soqutigisarpassuaqarama. Taavalu aamma ilaatigut timersortartut arsaattartut aamma soqutigisarigakkit ilaanni taakku ikiulaarlugillu, siunnersorlugillu. Qiimmassaatigisarpakka taakku suleqatigalugit. Ai. Massakkut allarluinnarmut inuusuttut Inatsisartui sapaatip akunnerani uani ataatsimiinnerminni ulloq kingulleq namminiilivinnissamut inatsit tunngaviusoq eqqartorpaat. Ukioq manna inuusuttut Inatsisartuini qulequtaritinneqarpoq kalaallit tunngaviusumik inatsisaat. Nammineq tunngaviusumik inatsiseqalernissatsinnut piffissanngorpa. Inuusuttut Inatsisartuini 23-usunit akunnerni sisamangajannik qulequtaritinneqartoq ataatsimiittarfinni eqqartorpaat. Tunngaviusumik inatsisissaq oqallisigissagaanni piareersarluarsimasariaqarpoq. Inuusuttut Inatsisartuinut ilaasortat ilaat Joey Poulsen qulequtarineqartoq pillugu piareersartoq malinnaavigaarput. Joey Poulsen Qaqortumi 3. GUX-erpoq. Ullaaq manna Inatsisartut ataatsimiittarfianni pisussat eqqarsaatigerujoorpai. Qulequtarisartimmi nammineq tunngaviusumik inatsiseqalernissatsinnut piffissanngorpa. Taanna tunngavigalugu eqimattakkuuttaarlutik Inatsisartut ataatsimiittarfianni saqqummiussisussaapput. Taakku eqqartugassarput aamma pingaaruteqarami. Pisut piviusorsiortumik ingerlapput. Ullaakkorsioqatigeereerlutik eqimattakkuuttaanut agguataarput. Joey Poulsenikkut qulequtaraat tunngaviusumik inatsimmi pingaarnertut siullertullu kalaallit piorsarsimassutsikkut naleqartitaat ileqqutoqaallu allanneqassapput. Piorsarsimassutsit tassa taanna siullertigut allanikuuarput, piorsarsimassutsit tammatsaaliunissaa taavalu ileqqutoqqugut. Kinaassuserput kalaaliussuseq. Februar 24-ni ammarpara. Taava aallartittutut nalunaarutigalugu. Inatsisartut ataatsimiittarfianni oqallinneq pissassimaarfiuvoq. Kalaallit tunngaviusumik inatsisissaat pillugu inuusuttut Inatsisartui oqallisissaaleqinnguaratik sassartarput. Oqariartuutigineqarpoq allannguutissatut siunnersuutigineqarpoq akuerineqassasoq. Ataatsimiigiat sisamanngorlutik avissimapput tamarmillu immikkuullarissunik namminiilivinnissamulli attuumassuteqartunik saqqummiussipput. Aammalumi taasissutigaat. Uanga ataatsimut isigalugit oqaaseqartartut, oqaaseqaataat assigiinngiiaartigimmik, soorlu gruppimi etsimi una anguniarneqarpoq namminiilivinnissaq, taava gruppe tomi Danmarkimut ataanassaaq kisianni tunngaviusumik inatsisissamik tigusariaqarpugut Danmarkimut ataanaraluarluta. Taakku uku piviusorsiorpalaartuupput oqallisigineqartumik. Inatsisartuni ataatsimiinnerup naammassiartornerani Joey Poulsen eqimattaqatinilu suliartik kusanartumik tunniukkusuppaat. Pitsaanerpaamik tunniussaqarusuppunga uku pingaartitarput allanneqassappata pitsaanerusumik, pitsaanerpaamik tunniussaqarniarsarissuunga tamakkiisumik. Siunnersuutigisaalu tassa tunngaviusumik inatsimmi pingaarnertut siullertullu kalaallit piorsarsimassutsikkut naleqartitaat ileqqutoqaallu allanneqassasut taasititsinermi akuerineqarpoq. Inuusuttut Inatsisartui naggataarnersiortut minutsini ukunanerpiaq nereqatigileruttorput, oqallinnermilu siunnersuutiarineqartut allagaatinngorlugit Naalakkersuisut siulittaasuannut nereqatigiinnermi tunniunneqassaaq. Lars Emil Johansen, Skype-ikkut attaveqarfiginiarnera iluatsinngilarput, taava massakkut nunani allani pisut saassavagut. Nigeriami nunanilu allani pingasuni kaannersuaqarfiusuni meeqqat 1,4 millioningajaat perlerlutik toqusinnaasut Naalagaaffit Peqatigiit Meeqqanut Suliniaqatigiiffianniit UNICEF-imiit aarlerisaaripput. عجبني ده ولدي جيعان. Nerisassaateqaratalu suuteqanngivippugut, tamanna napparsimalissutigivaat, taamaattumik aamma maaniippugut. Nigeriami peqqarniisaarniat islamisiortut Boko Haram Nigeriami ukiut arfineq-marluk ingerlanerini inuit 20.000-it toqussimavaat. Inuillu 2,6 millionit angerlarsimaffimminniit qimaasariaqarsimapput. Kaannersuaqarnerata kingunerisaanik sumiiffit ilaanni meeraaqqat tamarmik perlerlutik toqusarsimasut inersimasullu perlingaaramik pisussinnaajunnaartut siumugassaasartut naalagaaffiit peqatigiit ilisimatitsipput. Child mortality here is Maanimi meeqqat toqusarnerat ajornartorsiutaareeqaaq. Anaanammi qitornaminnik sisamanik annaasaqarsimasut siumorsinnaasarpagut. Sianiutinut toqunartoq VX-imik taaneqartartoq Korea Avannarliup kisermaassilluni siuttuata Kim Jong-unip affarmik qatanngutaata toqutaasup Kim Jong-namip timaani nassaarineqarsimavoq. Toqunartorlu pineqartoq arnanit marlunnit Kinaanut seqqitsarneqartoq Malaysiami mittarfimmi immiussissutikkut immiussani takuneqarsinnaavoq. Toqunartoq ima sakkortutigaaq allaat USA peqqissutsimut suliniuteqarfiani sianiutinut toqunartut sakkortunersaatut nalilerneqarsimalluni. Kim Jong-nam qimarngusutut nunani allani ukiorpassuarni inuuvoq Korea Avannarlermilu Naalakkersuisut naalakkiuteqarnerisigut qooqassiilluni inuiartarineqarsimanera nunap ilumuunnginnerarpaa. Brasiliami Rio de Janeiromi karnevali pisortatigoortumik ullumikkut tallimanngornermi aallartippoq. Rio Karneval nunarsuarmi karnevalit annersaraat takornarianillu ornigarneqarluartarluni. Atisalersorluni qittannerit Rio Karneval 2017 februar 24-aniit februar 28-ata tungaanut ingerlanneqassapput. Kommuneqarfik Sermersuup ukioq manna 2017-imi kulturimik nittarsaasartussaa nutaaq Grønlandsbankimi ullumi saqqummiunneqarpoq. Operamik erinarsortartoq Josef Lund Josefsen kulturimik nittarsaasartussatut toqqarneqarpoq. Josef Lund Josefsen pineqarputit, maannariarit. Nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu arlalinni tusarnaartitsiartortarsimanera erinarsornermillu pikkorissartitsisarsimanera ilaatigut toqqarneqarneranut tunngaviupput. Nunatsinniinnaanngitsorli aammali nunani allani tusarnaartitsisarsimaneri Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata oqalugiarnermini taakkartorpai. Operamik erinarsorluni tusarnaartitsisarnerit siunissami aamma tusartuartarumaarlutigit Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup ilisarititsinermi ilaatigut oqaatigaa. Suliakka ingerlateqqiinnassavakka siornatigut ingerlatereernikuusakka. Pikkorissaanerit erinarsoqatigiinnik aammalu tusarnaartitsisarnerit sinerissami taakkua ingerlateqqissavakka. Soorunami taamatut toqqagaanera aallaavigalugu Kommuneqarfik Sermersooq nittarsaatissavara aamma taamatut. Ilisimatusarfimmi ilinniartut bachelorinngortut kandidatitullu naammassisut Ilimmarfimmi allagartartaartinneqarnerat naggasiutigissavarput. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi. Oliefag. Den faktor betyder, at rigtig mange må give op. Så SLM har en udfordring.